Welcome you in Jesus' name. Hallelujah. Vanua ga iko tu cake tiko kina. Hallelujah. Dua mada na nomu masu ni vakavinavinaka ena siga edaidai, vakavinavinakataka na nomu bula, vakavinavinakataka na siga nikua, cadra mai na kena matanisiga, sa lai dromu tale mai na yakavi edaidai, kau kina na uca. Ia da vakavinavinaka vua na Turaga ni tauvi keda tiko na uca vakayalo, na uca taumuri. Hallelujah. Me lutuka na bula oqori, mo rawa ni vakabulabulataki ena siga vinaka nikua. Hallelujah. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Hallelujah. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na veivakarautaki. Vinaka vakalevu na nomuni kaukauwa ena yakavi vinaka nikua Turaga. Mate mai na ulutaga da na masulaka tiko na nona bula na nona tamata ena siga nikua. Na parofita ni Kalou. Masulaka mada na nona bula. Bula ni Aunty Rai, bula ni matavuvale. Vakavinavinakataka na nodratou bula na veimaroroi ni Kalou, veitaqomaki ni Kalou. Ni tawa tiko na loma ni mata ni Kalou na bula ni matavuvale. Hallelujah. Siga nikua na kena taraitaki tiko na cakacaka, vakauasivi na kena soli tiko, na kena talaucaki tiko na kena siga nikua na vosa ni Kalou. E gadreva tu o Viti, o vuravura ena yakavi nikua. Masulaka na nona bula. Toso tiko na yabaki ni bula ena siga nikua, ia kaya na vosa ni Kalou, ira sa waraki Jiova, era na vakaukauwataki tale, era na cabe cake vakatabana vakaikeli, era cici ka sega ni oca, era lako tu ka sega ni malumalumu. Hallelujah. Masulaka tiko na vale ni Kalou, ivukevuke yaga, vukevuke kaukauwa tiko na cakacaka ni Kalou. Vakauasivi vua na nona tamata ena yakavi vinaka nikua. Masulaka tiko na bula ni matavuvale, na tou bula na gone, na makubudrau ena siga edaidai. Hallelujah. Vinaka vakalevu Turaga na matavuvale. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Oh, hallelujah. Ni veimaroroi, ni veitaqomaki, ni veiliutaki, ni veivakaukauwataki na Kalou ena yakavi edaidai. Yakavi ni siga nikua. Hallelujah. Karua ni ulutaga ni siga nikua. Masulaka mada na matanitu o Viti ena siga edaidai. Na bula ni president, na bula ni prime minister, na nodra bula ministers ena siga nikua. Opposition ena siga edaidai. Na baleta mada vua na Kalou ena siga nikua. Baleta na Kalou dau cakacaka mana, Kalou dau veisereki, Kalou dau veivakabulai ena siga nikua. Masulaka mada na noda matanitu o Viti ena siga nikua. Ena siga edaidai. Hallelujah. Tamaqu, au vinaka vakalevu vei kemuni Turaga. Na matanitu o Viti, Tamaqu, keimami sa laveta mai kemuni Turaga. Kemuni na Kalou dau cakacaka mana. Kemuni na Kalou dau veisereki. Kemuni na Kalou dau veivakabulai Turaga ena siga edaidai. Keimami vinaka vakalevu vei kemuni Turaga. Ena siga nikua Turaga. Na bula ni president, Tamaqu, ena siga nikua. Na bula ni prime minister, na bula ni ministers ena siga nikua. Sa laveta mai kemuni Turaga, opposition, Tamaqu, ena siga edaidai. E sega ni tiko vua o Viti ena siga nikua. Keimami sa laveta mai kemuni Turaga, nomuni kaukauwa, nomuni qaqa, nomuni cecere, nomuni savasava, Tamaqu, ena siga edaidai Turaga. Tamaqu, au vinaka vakalevu vei kemuni, vinaka vakalevu nomuni kaukauwa. Vinaka vakalevu Turaga ni veitaqomaki, nomuni veimaroroi, nomuni cakacaka mana, nomuni veisereki ena siga edaidai. Kemuni na cakacaka mana, kemuni na veisereki ena siga edaidai, Tamaqu, au vinaka vakalevu vei kemuni Turaga Jisu. Hallelujah. Vakarorogo vua na Turaga ena yakavi nikua, katolu na ulutaga vei keda ena yakavi edaidai. Kemuni duri kina, cabora mada na soqoni ena yakavi nikua. Masulaka mada na Turaga, cabora na Yalo Tabu, se na Yalo ni Kalou ena yakavi nikua. Sega na Yalo Tabu ni Kalou ena yakavi nikua. Turaga Jiova na neimami Kalou, keimami cakacaka vei kemuni ena yakavi nikua. Tamaqu, keimami cabora na soqoni oqo vei kemuni na neimami Kalou. Vakayalo vakaidina. Ni vuisa na Turaga na liga ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu Turaga na ulumu ena yakavi vinaka edaidai. Keimami sureta na Yalomuni na Yalo Tabu, na qasenivuli levu, na vuli ka dina. Keimami na luti keimami, tuberi keimami. Vakavotuka na nomuni ena yakavi nikua. Me vakarorogotaki ga kina na yacamuni na neimami Kalou. Keimami cavoraka sara na veiyalo sega ni vaka na nomuni Tamaqu. Nomuni tikotiko oqo Turaga na veibula vakadudua. Ena yakavi nikua, veiyalo sara kece na neimami Kalou, na veibulu, na veiyali. Vakatikitikitaka na neimami bula, sa caka na bula oqo. Vakarorogotaki na yacamuni na neimami Kalou. Ena yakavi nikua, vinaka vakalevu na soqoni vinaka ena yakavi edaidai. Na nomuni, nomuni tamata Turaga, na neimami sumuni tiko na neimami Kalou. Ena yakavi nikua, bula ni global director. Vinaka vakalevu na veivakavulici, vinaka vakalevu na veivakatonaki. Ena yakavi nikua, vakarorogotaki na yacamuni na neimami Kalou. Tamaqu, oqo na neimami masu. Keimami masu ena vakavinavinaka. Sega sara ena yaca tani, na yacamuni ga Jisu na neimami Turaga. E neimami iVakabula tale ni loloma e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Vakacabocabo sara vakalevu na Turaga ena yakavi nikua, sureta na noda bula. Lave tale mada na ligada, kidavaka tale mada na Yalo Tabu ni Kalou, rua, tolu. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Hallelujah. Taura vinaka mo vei keda, vei keda na yakavi nikua. Taumada na kidavaka tiko na bula ni veiliutaki, na nomuni soqosoqo lotu. Qase levu na bula ni ira na qase levu na loma ni vuvale. Kidavaki tiko na nodratou bula na yaca talei, ena yaca mana, na yaca savu ni noda Turaga o Jisu Karisito, ena yakavi siga nikua. Kidavaki tale tu ga na bula na veitacini, veitalatala qase, era dabe ena yakavi siga nikua. Vakakina vei ira na sema mai na ivolamata. Haleluya, na veiyasana bibi kemuni sema mai kina. Sa kidavaki tiko na nomuni bula na veisau, na veiwasei center. Yaca mana, na yaca savu ni noda Turaga o Jisu Karisito, ena yakavi siga nikua. Nomuni bula na veitacini, veitalatala, na qase, na nau, na youth, na Sunday school. Ni sa kidavaki raraba tiko ena yakavi siga nikua, ena yaca talei ni noda Turaga o Jisu Karisito, era tukuna ena yakavi vinaka nikua. Sureta na nodratou bula na matasere, da mada ga vei keda na surprise. Dou na ikuduri kina ena yakavi siga nikua. Vakavinavinaka tiko mada ga na Turaga ena yakavi siga nikua. Da vei keda na Kalou tiko na draki. Haleluya. Vakavinavinaka tiko na Turaga ena yakavi siga nikua. Haleluya. Haleluya. Io, ai. Haleluya. Vakasoso sara na Turaga ena yakavi siga nikua. Sureta na noda bula, eda sogo na noda dabedabe. Ena yakavi siga nikua ni sureta tiko na matanitu ni yalo. Ena yakavi siga nikua na bula ni associate senior pastor Viliame Narube, Nabure. Kauta na koro, Vagavagara mai Ba. Vakawati vei ira na dina na qase Lagi Nabure. Vaka tiko na nodra isolisoli. Cakacaka tiko vaka-Fiji Revenue Customs Service. Veiqaravi tiko ena Dera Zone ena yakavi siga nikua. Biuta mada ga na ligada. Kidavaki tiko na bula ena yakavi siga nikua. Same 103, tikina e 7, sa veta cake o koya na dravudravua mai na kemu isoso, ka veta cake na tamata wale mai na isovosovo ni benu. Ena yakavi vinaka nikua. Turaga vinaka qo, vakavinavinakataka mada na Kalou ni Yalo Tabu. Haleluya. Nau rawa ni mai vakatara o koya meu rawa ni mai duri ena yakavi vinaka nikua ena matamuni na wekaqu vakayalo. Ena yakavi vinaka nikua. Kena ikarua ga, vakavinavinakataka mada ga nodrau bula na veiliutaki, dina rau se bera mai. Turaga vinaka qo, vakavinavinakataka nodrau bula. Haleluya. Ena yakavi vinaka nikua rawa ni mai safe tale tu ga kina o yau. Rawa ni mai tukuni yalo bula tu ena yakavi vinaka nikua. Kena ikatolu ga, vakavinavinakataka ga nodratou bula noqu itubutubu. Emeni. Dina ra sa takali yani, au vakavinavinakataka nodrau bula ni veisusu. Haleluya. Rawa ni mai kaukaua tu, mai duri tale tu ga ena yakavi vinaka nikua. Kena ikava ga, vakavinavinakataka nodratou bula na noqu veitinani. Emeni. Vakavinavinakataka bula ni radini, dau raviti au. So na vanua, so na gauna dau malumalumu kina, dau vakayaloqaqataki au kina, vakakina o iratou na gone. Ena yakavi vinaka nikua. Vakavinavinakataka tale ga nodra bula, bula noqu talatala qase. Emeni. Haleluya. Na nona bula, vakavinavinakataka ni dau veivakayaloqaqataki tale ga ki noqu bula ena vanua, ena zone, ena yakavi vinaka nikua. Yakavi vinaka nikua na wasea tu ga vakatolu noqu tukuni yalo. Haleluya. Ni matai ga na veimaroroi ni Kalou ki noqu bula ena yakavi vinaka nikua. Ni au sa mai tukuni yalo. Haleluya. Na qo kena ikarua noqu tukuni yalo ena yakavi vinaka nikua. Emeni. Ni matai ni tukuni yalo. Haleluya. Na gauna dau tukuni yalo kina. Emeni. So na ka dau lutu cala. Ia de yaco i vale dau lai kana ni vuli gunu ni bere tale ga. Emeni. Oh, haleluya, e. Ia tiki tu ga ni lakolako qo. Emeni. Ia so na isaluaki me da rawa ni control-taki keda kina. Emeni. Au vakavinavinakataka. Haleluya. Ena yakavi vinaka nikua. Emeni. Na veimaroroi ni Kalou ki noqu bula. Au sega ni mai tadra niu na mai duri tu vaqo ena yakavi vinaka nikua. Vuqa na noqu tu mai na koro. Au nanuma meu sa tu ga va na koro, sa bula tu ga va na koro. Dua qo au susu, Emeni, au susu, au susu ena dua na matavuvale dravudravua sara. Emeni. Sega ni vinaka na bula, vakavinakataka na itubutubu ratou susugi au. Emeni. Au susu mai vei na vunei. Emeni. Ia au vakavinakataka na drill e caka vei au. Emeni. Sega ni ka rawarawa. Da kila vinaka na bula ni sususu. So na gauna kana vakaca, moce vakaca. So na gauna na vosataki. O na colata galugalu tu ga na ka e tukuni vei iko. Ia au vakavinavinakataka na Kalou. Au sega ni kila na gauna ya na Kalou e vakarorogo tu, e raica tu, wanonoka tu noqu bula, dina kina nona vosa, na iKarua vei Gauna 16. Haleluya. Ka koya, ni sa veiraiyaki na mata i Jiova e vuravura taucoko, totaki ira ko ira sa dodonu na lomadra ki vua. Vakavinavinakataka vua na Kalou. Au sega ni kila, au sega ni tadra meu na mai duri vaqo. Haleluya. Au sa nanuma tu ga ni sa tu ga vaya ena koro. Au sa nanuma tale ga na sega ni rawa ni vakawati, sega ni dua na ka vinaka au na achieve-taka. Emeni. Noqu biubiu mai kea, lako sara i Navua, e dua na koro Vunibau, au vakavinavinakataka na qai lai, na vuvale ya, ratou qai ciqomi au. Emeni. Vale tiko kina. Haleluya. Vakavinavinakataka na veimaroroi ni Kalou. Haleluya. Tara na mata ni yalodratou. Sega ni dua ena koro e kila na ka e yaco vei au. Emeni. Na veitalanoa, na veimaliwai, vaka set kece sara tu ga. Sega ni kila tu o ira e dua na mavoa tu vei au. Emeni. Ia au qai vakavinavinakataka vua na Kalou. Haleluya. Lako mai Suva. Haleluya. Au mai dina da sa dau lako mai, da lako mai dua, da dau toki dua na vanua, dau duatani noda ivukivuki. Emeni. Haleluya. Sa da dau vakalala kina. Emeni. Me vaka au sa tukuni yalotaka oti. Emeni. Sa mai vakalala, levu na ka au sa mai cakava, au sa mai vakamuri ira na so na tamata sega ni bulataka na ka e vinakata na Kalou. Emeni. Au sa mai gunu mateni. Haleluya. Au sa mai gunu mateni. Haleluya. Lai cakava so na ka sega ni vaka na loma ni Kalou. Ka iko kila tu qori ena siga vinaka nikua. Au lai yaco sara na ka ni retio yaloyalo. Emeni. Au lai tabaki kina na ka ni kids club. Vaka kina au lai model tale tu. Emeni. Na ka ni tapus. Haleluya, na isulu ni tapus me dau lai model taka tu. Na ka au cakava tu, na ka cakava tu vunitaki noqu bula. Vei night club kece qori keimami dau lako kina. Dau lai vakaraitaki yago tu. Haleluya, lai veisisivi vakaraitaki yago tu. Emeni. Au lai attend taka tale tu ga na ka ni Mister Fiji. Lai veisisivitaka tale tu. Emeni. Haleluya. Ia au qai raica e sega ni noqu digidigi ya. Emeni. Au de nanuma ni vinaka, qai raica ni sega ni vinaka, sega ni taucoko. Na gauna keirau mai sota kina kei Radini, au vakavinavinakataka ni position taki koya. Emeni. Rawa ni tukuna vei au na gaunisala mo muria. Emeni. Au vakavinavinakataka ni gauna keirau sa mai tiko vata. Emeni. Se vakavuravura tu ga. Emeni. Ia dua na ka au dau taleitaka o yau, o yau me dau Siga Tabu kakua ni misitaka na lotu. Emeni. Haleluya. Ia na veimoniti kina Vakarauwai, au sega ni dau via misitaka meu lako na gym. Emeni. E dua ga duri tu qo dau kana kaukabea. Emeni. Au de nanuma meu cakava tu ga me ka tu ga ni yagoqu meu vulicaki vinaka tu kina. Ia o ira na raici au tiko mai ra kaya, o iko mo veitavi ke, veitavi kea, veitavi kea. Au mada ga au sega ni rawata na veitavi vaya, au sega ni rawata ni dau madua. Emeni. Ia, da kila vinaka, o keda na dau sa gunuva mai na waivusu. Na gauna sa lako ya sa vakaveitalia na vukivuki. Emeni. Haleluya. Ko gona, ena ka vinaka nikua. Emeni. Raica na bula ya, au raica sega ni taucoko, sega ni vinaka. Koto ga mai na lala ni taga. Emeni. Na dravudravua. Emeni. E yaco sara na gauna vori kaseri kina ni rau matavuvale. Ia au vakavinavinakataka na veimaroroi ni Kalou oqo ki neirau bula. Haleluya. Vakavinavinakataka na bula ni qase levu kei Aunty Rai. Veivakatonaki tale tu ga na bula ni masu kei na lolo. Dua na gauna, haleluya, keirau sa dabe me keirau sa, dodonu me keirau sa masu. Haleluya. Qai dua na ka qai tukuna mai o Radini. Haleluya. Ia au qai vakavinavinakataka ni da dau veidrilitaki tu yani na vanua oqo. Emeni. Gauna ya sa mai tao kina na neirau lotu. Au sa mani vakarorogo, oti ya na ka tukuna mai, au sa mani vakaio ga, oti ya sa au kerea ga me dua ga neirau masu. Emeni. Ia au vakavinavinakataka ni control tu na Yalo Tabu ni Kalou, veimaroroi tu ki noqu bula. Haleluya. Me yaco mai na gauna vinaka oqo. Au qai raica na veimaroroi ni Kalou oqo, au oqo, dina ni kacivaki niu cakacaka tiko na Fiji Revenue Customs Service. Haleluya. Au sega ni cakacaka vinaka sara e dua na itutu vinaka i kea. Ia au draiva tu ga. Emeni. Haleluya. Ia au vakavinavinakataka na loma ni soqosoqo lotu vinaka oqo. Emeni. Veivakatonaki na ka dodonu me caka. Haleluya. Au mai join i kea. Au se tu ga vei au na PSV license na group 3. Emeni. Na gauna veivakatonaki tiko kei na tamata ni Kalou, levu na ka au sa dau ciqoma. Emeni. Na ka, na vanua iko yalo tu kina, tovolea mo tosoya. Haleluya. Au sa mani vakatosoya sara. Emeni. Mani full license tu. Haleluya. Rawa ni draivataka na basi. Haleluya, na truck. Ena yakavi vinaka nikua. Ia au vakavinavinakataka vua na Kalou na ka rawa ni cakava na Kalou ki na noqu bula ena yakavi vinaka nikua. Emeni. Ena yakavi vinaka nikua, au dau raica na gauna dau cici sobu i Asvara. Levu na vacalaka au dau raica. Vori sota sara ga na lori. Kevaka iko lako i Nabou, iko na raica e dua na bene ya, tiva tu na dua na maka ni motopai. E tiko na kona ya. Na bene ya au dodo tiko yani e dua na mataka lailai. Au draiva minivan tu yani, na minivan ga ni neitou kabani. Vosa tu, gauna sa lako na bene, e lima vata dua na motoka sa lako tiko mai sa na matau. Ia dua na motoka sa pasi mai. Gauna sa pasi mai na bene, sa yaco mai vei au, sa sega ni kila o koya na vanua me gole kina. Ia au sa draiva tu ga, sa biu ga mai mata ni yalomu. Lako vakamalua, toso vakalailai na sa na matau. Au qai solia na keba sa na mawi vei koya me cici kina. Ia au qai raica na Yalo Tabu ni Kalou. Emeni. Takoso, haleluya, vosa vei au na siga ya, veimaroroi, haleluya. Au sega ni kila, au sega ni tara. Na nomuni duri vaqo, me rawa ni tukuni yalo tale, taka tale ga na ka cakava na Kalou ena noqu bula. Kena ikarua ga, dua na mataka lailai. Au cici tiko i yasayasa i Serua. Draiva tiko na basi. Dodo tiko ga ni vaqo, cici tale tiko mai na Sunbeam, keirau maliwa qai cici mai dua na twin cab. Au qai raica tu ga ni vaqo, a veiciciyaki noqu vakasama, na cava meu cakava. Vakasauri ga, sa tukuni vei au, lako sa na mawi, solia vei koya na cab ya. Au mani toso ga vakamalua, mawi, curu o koya na cab lailai ya. Haleluya, na ka rawa ni cakava na Kalou ya. Emeni. Dua tale na siga, vanua tiko ga ya. Dua na marama ni Jeni draiva tiko mai. Au sa rai yani vaqo, au sa raici koya sa vakadodonutaki au tu ga mai. Au sa sega ni kila na ka meu cakava. Au sa kaya, meu sa lako mada matau. Au sa tukuni vei au, sega, vakadodonu tu ga o iko. Sa voleka sara ga. Vaka me qai yadra ga mai vaqo na marama ni Jeni, raici au ga. Se lako koya sa na mawi. Emeni. Vo lailai sara ga. O ratou na vodo tu, o ratou, hei, vakacava? Koya, io, io. Sa vinaka ga na Kalou, e? Haleluya. Kemudou masu tiko se sega? Emeni, e? Haleluya. Koya ga ya, na Kalou veimaroroi. Haleluya. Au sega ni tara. Haleluya. Ia na Kalou sa vakarautaka oti tu. Emeni. Kena ikarua ga, emeni, na yakavi vinaka nikua, na yalo ni veiqaravi ena loma ni zone. Emeni, e? Loma ni zone, haleluya. Kei na loma ni worship center. Worship center soli vei keirau na gauna se tabaki kina. Se bera ya au se qase tu ga kina. Emeni, e? Haleluya. Da vakavinavinakataka na rau na veiliutaki, rau dau vakataonaka tiko. Kemu na memu. Haleluya. Kevaka iko mosita ni cakacaka oqo, iko na solia kina. Emeni, e? Keirau, gauna ke sa soli vei keirau na worship center. Dua na gauna ya lala sara tu ga na worship center. Emeni. Keitou sara ga vakamatavuvale. Haleluya. Keirau qai claim-taka tiko na soul. Haleluya. Into the kingdom of God. Keirau sa kerea tiko vua na Kalou, keirau masulaka tiko. Ia yaco na gauna sa mai dua na matavuvale, rua na matavuvale, mai tubu na worship center ya. Emeni. Haleluya. Oti ya, sa mai levu. Na gauna mada ga qo, haleluya, keitou sa wase rua tale na worship center ya. Sa dua tiko e Duvula, sa Jefita worship center, loma ni vula ga qo, vula sa oti, keitou sa wase kina. Va na matavuvale kea, va na matavuvale sa na qo. Emeni. Ia na gauna ya, keitou dau lotu tiko na hall. Sega ni dua dau teitei kina. Emeni. Au sa dau voli au tu ga, meu dau teitei tu kina na hall. Iko na kila vinaka, rental board, dua na aua 20 na dola. Au sega ni sau vinaka. Emeni. E rua na macawa au rentara tu ga 500 na dola. Emeni. Na noqu mosita ga na yalo kei na cakacaka ni Kalou oqo, au sa teitei sara tu ga kina. Yaco na gauna, dua na marama. Haleluya. Qai tara na mata ni yalona na Kalou. O koya e save-taki ga mai na nona dau raica tu ga na Mai TV. Haleluya. Na vanua ni qase levu. Haleluya. Au dau raici koya. Haleluya. Dua na ASP. Haleluya. Tiko qo, ka qaravi koya na siga ya. Qai tukuna vei koya, dua nomudou yalo ya. Au sa mani raici koya, qaravi koya, veiyakavi, lako nona vale. Keitou lai caka masumasu. Ka ga dau caka. Emeni, na veituberi. Au sega ni kila, na Kalou tara mata ni yalona. Me mai teitei tu o koya. Na yabaki sa oti, voli, sivia ono na vula. Me teitei tu o koya ena loma ni worship center. Emeni. Sa mai, sa oti ono na vula, e loma ni yabaki qo. Haleluya. Me levu vakalailai o koya, mai tomana tale dua na marama. Emeni. Haleluya. Koya tale koya. ASP, o yau na, sa noqu na hall. Emeni. E qai vakavinavinakataka, mai na 20 na dola ya, sa lutu mai na 5 na dola, dua na aua. Emeni. Ka rawa ni cakava na Kalou ya ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Au vakavinavinakataka na noda na worship center au veiqaravi kina, na baleta na bula ni teitei. Emeni. Na yalo ni teitei. Haleluya. Era sa mai vakila na vinaka. Emeni. Keitou sa mai wase gona. Haleluya. Sa va na matavuvale ena dua na worship center ya, dua, va na matavuvale o keitou. Ia raica na meke na noa, na levu ni zone. Haleluya. Haleluya. Sega ni tadra. Na rawa ni kila o rau so na talatala qase i liu. Na gauna dau pick mai na basi, na gauna se sema tiko kina na dawa vata kei na dera. Dau pick mada mai na basi, dau lala sara tu ga na basi, sega ni dau voso. Koya mada ga qo, na noa, vodo mada ga vaqo, vaka e rua se tolu, rau sa duri tale. Emeni. Na ka rawa ni cakava na Kalou ya. Emeni, e? Haleluya. Na lakolako qo, na lakolako e ka dina. Emeni. Haleluya. E sa vo ga o kedaru me daru cakacakataki kedaru tiko. Emeni. Haleluya. Sa vo ga o kedaru me daru lai tukituki ga. Tukituki ga. Emeni. A dua na siga keitou a lako i Duvula. Emeni. Au vata kei vica na talatala. Keitou sa mani lako dua na vale ya, kaya vei rau, drau liu yani drau tukituki. Kaya sara rau, sega, liu iko SP. Oti ya sa rai tu mai o ratou, o ratou na matavuvale ya. Keitou sa veibataki tiko o cei me na liu. Au sa, sa donu, mai. Au sa gole sara ya. Emeni, e? Me vaka sara ga na nodaru bula. Emeni. Daru kakua ni rere. Baleta qo na cakacaka ni Kalou. Emeni. Ena yakavi vinaka nikua, au vakavinavinakataka na lewe ni zone. Haleluya. Ena yakavi vinaka nikua, na veitacini vakatalatala. Au raica na yalovata, na duavata. Dua na ka keimami dau veitalanoataka, era dau cakava. Emeni. Talatala qase. Haleluya. Vakavinavinakataka vua na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Koya kina kena iotioti ga. Haleluya, na veivakarautaki ni Kalou ki na noqu bula, ki na noqu matavuvale ena yakavi vinaka nikua. Ka lelevu cakava na Kalou. Na vanua au cakacaka tiko qo e vinakati na form 6. Emeni. Au sega ni yacova na form 6. Haleluya. Au sega ni form 4 sara mada ga vale, meu yacova na form 4. Ia au qai vakavinavinakataka vua na Kalou, loma ni bai ga qo na Kalou qai veilaveti kina. Gauna e lako kina, gauna e lai interview kina, keitou lewe vitu. Sa lako yani, keimami duri kece tu, matai ni yaca na yacaqu sa kacivi, sa curu yani, sa lai tarogi na ka kece. Haleluya. Au sauma yani. Ia au se bera mada ga ya. Ia qai rogoca tiko na nona dau vakalougatataki keda o Aunty Rai. Emeni. Baleta na ka dau lako curuma tale ga na gauna lai interview kina o koya. Qai kaya o koya vua na Yalo Tabu, Turaga, na ka sara ga au kila me ratou tukuna mai vei au. Na ka sara ga ya au via apply-taka tale ga ena siga ya. Turaga, na ka au kila me ratou tukuna mai vei au. Kakua ni dua tale na ka me ratou tukuna, lako qai sese. Emeni, e? Au sa lako yani sa na ka sara ga tu mai na ka au kila, o ratou taroga mai vei au. Emeni. Au answer-taka, au sa tukuna yani. Emeni. Haleluya. Gauna sa oti kina, sa tukuna sara o ratou. Na job qo sa nomu, oti ga rua na macawa, iko sa na qiriti. Au lako mai tuba, raici iratou na lewe ono ya, o ratou tarogi au, sa vakacava? Kaya ga vei ratou, set. Au sa lako sara. Emeni. Ka rawa ni cakava na Kalou ena loma ni bai vinaka qo. Emeni. Ena yakavi vinaka nikua. Haleluya. Via bolea tiko e dua na bula. Haleluya. Ena loma ni zone. Haleluya. Se na vanua iko vakarorogo tu mai kina ena yakavi vinaka nikua. Kevaka sa cakava vei au na Kalou, rawa ni cakava tale ga vei iko ena yakavi vinaka nikua. Kaya tiko na nona vosa na Maciu 6:33, ia dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na yalododonu, ena qai soli me kena ikuri vei kemudou na veika kece ga oqo. Jope 22:21, mo kei vamada ga mo drau veivinakati, ena yaco vei iko na vinaka. Au vakalesuya tale ga na Kalou na vakavinavinaka, na cecere, na dokai, me na nona tiko ga ena yakavi vinaka nikua. Amen. Praise the Lord. Tukuni yalo rogorogo vinaka da rogoca tiko nikua. Praise the Lord. Veivakurabuitaki, vakadomobula tale. Baleta na Kalou o qarava tiko na yacana o Veivakurabuitaki. Nona kasivi e kune kina na bula, tutu nona isulu e tarai e kune kina na bula. Haleluya, ni mix vata nona kasivi vata kei na soso e rai na mataboko. Ya na Kalou iko qarava. E vica na ka wasea tiko o talatala qase nikua. Dua na nona veisau, veisau tiko ga na vosa ni Kalou. Kena ikarua na veimaroroi ni Kalou. Praise the Lord. Dua tu ga na lesson, lesson. Hallelujah. Nikua sa tiko vua na open license. Hallelujah. Veimaroroi na Kalou. Baleta sa solia o koya na veimaroroi tale ga tolu na sala. Kena ikatolu na bula ni veiqaravi. Tukuna o Jisu, au sa wani keimami mo mai veiqaravi. Au mo mai dau ni veiqaravi ga. Hallelujah. Praise the Lord. Ena siga nikua da vakavinavinaka vua na Turaga. Hallelujah. Da vakauasivi ena siga vinaka nikua na veika e cakava na Kalou ena bula ni matavuvale. Eda sarava, eda raica na veika e cakava na Kalou. Eda kurabui ga ka da kuretaki li ga na ka levu e cakava na Kalou. E dina kina na vosa ni Kalou, Efeso 3:20. Ia vei koya sa rawata na cakacaka sa uasivi cake mai na veika iko vakasamataka, veika iko tukuna, kei na ka iko nanuma. Me vaka na kaukauwa vakaidina sa cakacaka ena lomamudou. Aleluya. Sa na vei koya na tuka samu, qai tukuna vua, e rawa tale ni cakava o koya vei iko ena yakavi vinaka ni siga nikua. Oh, haleluya. Da kina vakasara tiko na ganeda vakayalo ni siga nikua, Associate Pastor Sala Tamani. E cavutu mai na koro na Ivicula, Wainibuka, Tailevu. Haleluya. E vakawati tiko vei Qase Manoa Tamani. E dua tu na luvena, e cakacaka tiko full time ena zone vinaka o Wainibuka. Biuta vata na ligamu, ni da na kidavaka sara tiko na ganeda na mataka nikua. Ka vinaka. Ka Timoci 2:15, mo matua sara mo vakaraitaki iko mo vinaka ena mata ni Turaga. Tamata dau cakacaka ena sega na ka e vaka kina. Vakavinavinakataka na Turaga ena yakavi vinaka nikua, ena vuku ni gauna vinaka oqo. Ni rawa ni soli tale vei au e dua na gauna meu mai duri kina ena vatavata ni veiqaravi. Ena yakavi vinaka nikua meu mai tukuni yalotaka ga na vinaka ni Kalou ki na noqu bula, kei na noqu bula ni matavuvale. Au vakavinavinakataka na nodrau bula na veiliutaki ena loma ni ministry qo ena yakavi vinaka nikua, dina ni rau se bera tiko mai. Au vakavinavinakataka na yalo ni veivakabauti. Sega ni tu ena noqu vakanananu me dua na siga au na mai duri vaqo. Sega ni tu kina noqu bula ni tuvatuva. Me dua na gauna au na mai raici ena TV, au na saravi ena veivanua eso au dau tukuni yalo kina. Ia au vakavinavinaka ni Kalou oqo e sa tu oti na nona ituvatuva ki na noqu bula. Me yacova mai na yakavi nikua, au laveta ga kina na Kalou. Au vakavinavinakataka tale ga na nodrau bula na noqu itubutubu, rau se bula ruarua, rau tiko mai na koro. Au vakavinavinakataka na nodrau bula ni veisusu ena yakavi nikua. Au marautaka ni gauna au sa mai lakova kina na ilakolako oqo, rau se bula, rau dau vablesstaka tu na noqu bula, baleta ni rau marautaka tu na veikacivi sa kacivi au kina na Kalou. Ena yakavi vinaka nikua, dua na ka au marautaka, au dau talanoataka tu vei rau ni veigauna galala au dau lako i vale, au dau lai talanoataka tu vei rau na vinaka ni Kalou kei na ilakolako oqo. Dua na ka au dau sakitaka tu ki na nodrau bula, au tuberi tale ga ena vuvale vaka Penitiko. Ia au vakavinavinaka ni rau ciqomi au meu lako ena dua na ilakolako. Haleluya, au vakavinavinaka ni laveti kina na noqu bula vakayalo ena vuku ni veiqaravi. Koya au marautaka kina na Kalou, vakavinavinakataka kina na nodrau bula. Sega tale ga ni guilecava na nona bula na watiqu. Au kila ni na FB Live tiko mai na i cake na yakavi nikua, ga na au vakavinavinaka ni dau tokona tu na noqu bula. Au marautaka tu na nomu bula, dina ni da dau sega ni lako vata mai. Ia au vakavinavinakataka tu na nomu bula baleta ni o turaga yalovinaka. Kevaka e sega beka na nomu dau vakabauta tu na noqu bula, sega beka na nomu dau tokoni au, dau solia tu na noqu dau lako, niu dau lako, e sega niu yacova na itutu qo ena yakavi nikua. Koya au via taura tale ga na gauna oqo meu vakavinavinakataka na nomu bula na watiqu ena yakavi nikua. Soqosoqo lotu yakavi nikua, au na via tukuni yalotaka ga na bula ni veiqaravi au sa kacivi tiko kina, me vaka au sa dau tukuni yalotaka oti, ilakolako au sa mai lako kina qo, au na sega ni na vakasama vakarua se au na vakanananu vakarua meu na lesu tale. Baleta au sa raica na Kalou. Au vakavinavinakataka na veituberi erau cakava na veiliutaki ena loma ni noqu bula. Vakasaqaqara, dina niu tuberi mai na vuvale vaPenitiko, ia e sega ni vakalou tu na bula. Au lako tu ga ena veika vakavuravura, sega ni taucoko na noqu bula vakayalo. Ia au vakavinavinaka ni lakolako oqo au vulica kina na cava na rerevaka na vosa ni Kalou. Koya au vakavinavinaka, vakadeitaki au kina na Turaga ni lakolako oqo meu mai qarava na itavi, meu dau vakarorogo, meu dau bulataka na bula ni talairawarawa, meu dau cakava na veika e gadrevi me caka. Ya na ka e vakavulici au kina na Kalou ena loma ni lakolako oqo. Au vakavinavinaka, au marautaka kina na Kalou ena yakavi nikua. Au full time, au tu mai na koro. Au qarava tiko na worship center. Au vakavinavinaka, au kacivi tiko vakaivukevuke ni talatala qase ena loma ni zone Wainibuka, ena loma ni yabaki sa oti, e mai kacivi kina na yacaqu. Kila ga na Turaga na veika au lako curuma ena loma ni zone, sega ni rawarawa. Baleta duri tu qo dua na marama dau vosa ena loma ni zone Wainibuka. Ia au vakavinavinaka e kila ga na Turaga na veika au dau lako curuma ena loma ni zone. Baleta niu dau bolea tu na nodra bula na turaga, baleta na veiqaravi. Au dau nanuma tu na nodrau bula na veiliutaki. Dau kila tu na Kalou na vakarau ni yaloqu. Au vakavinavinaka ni veigauna kece au dau tovolea tu meu dau cakava. Sega ni taucoko na noqu bula ni dina. So na gauna au vakalotu mai na polo, so na gauna au sega ni taucoko. Ia na veigauna kece au dau vinakata meu dau tiki tu ni dua na ka ena loma ni cakacaka ni Turaga. Loma ni zone beka, se na Eastern Region, se me qaravi beka na itavi ena loma ni force, se na bula ni veiqaravi na level ni HQ level. Au vakavinavinakataka na Turaga ena yakavi vinaka nikua. Koya, dua ga na ka au via tukuna yalotaka nikua, soqosoqo lotu, na bula ni full time ena loma ni bula mai na koro au tiko kina. Haleluya. Vuqa na gauna eda tiko na koro, au via vakavinavinakataka na Turaga baleta oqo na ka erau dau vakavulici keda kina o rau na veiliutaki. Levu na gauna eda sa ciri ena loma ni noda tiko ena loma ni soqosoqo lotu, na veika ena koro sa guileca. Au vakavinavinakataka na Turaga. Tu qo e dua e tu e loma ni koro. Haleluya. Au vakavinavinaka ni ra na vakarorogo tiko beka mai o ratou na neitou mai Wainibuka, na Northland region. Ia dua na ka au via veibolei kina baleta na bula ni tui na koro, qo sara ga na ka e raici keda kina na Kalou meda dau activate-taka na veika e rau dau vinakata na veiliutaki. Sa i koya na bula ni cakacaka kei na bula ni vakarorogo ki na veiliutaki. Baleta ni da tiko na loma ni koro, tiko na liuliu ni loma ni koro, tiko turaga ni koro, dau kacivaka na veika cakacaka vakakoro. Au dau vakavinavinaka, au dau sega ni vinakata meu vakacalakataka ya. Ia au vakavinavinaka vua na Kalou, ke sa kacivaki na rubei, kakana, ni ra lako mai na cakacaka vakamatanitu se dua beka na ka vakoro e qaravi na loma ni koro, au dau sega ni vinakata meu vakacalakataka ya. Ke dau kacivaki na cakacaka vakoro, soqosoqo marama, kemuni sasama, ke dua na ka ya au dau sega ni vinakata meu vakacalakataka. Koya au vakavinavinaka, e so beka na ira ni bula au dau dinata tu. Au vakavinavinaka ni mai yacova na noqu tiko ena yakavi nikua, au rokova ga kina na Kalou. Haleluya. E duri tu qo e dua na marama, loma ni tikina ena, au lewe tu ni soqosoqo vakamarama ena loma ni noda koro, baleta ni tiko na koro, dodonu meda lewe na soqosoqo vakamarama. Emeni. Haleluya. Au, loma ni rua na yabaki sa oti, au sa digitaki kina meu coordinator na loma ni neitou tikina ena neitou yasana Wainibuka. Au vakavinavinakataka na Kalou baleta ni na itavi ya au a RC kina ena dua na gauna. Haleluya. E sega ni ka vou vei au na caka ripote baleta na ilakolako au mai vakavulici kina. Emeni. Dua na gauna keimami sa kacivi na coordinators ena loma ni yasana Tailevu me keimami mai sota ena vale ni yasana e tiko qori, Cakobau House e Nausori, au kauta mai na neitou ripote ni vula tolu. Kena icakacaka sara ga ko vaka keda dau cakava kina na noda ripote. Au sa qai vakamurimuri meu cakava vaya binding. Ka kece ga e rawa ni caka kina me vakarairai vinakataka tu, emeni, na itaba, na veiqaravi, na ka kece. Na loma ni tikina makawa au veiqaravi kina e tolu na koro, e tolu tale ga na itikotiko lalai. Ya na vanua au veiqaravi kina na loma ni neitou tikina makawa Naloto. Kau vakavinavinaka na gauna au kauta mai kina na noqu ripote me mai soli, era raica kece ga na marama, era qai kaya vei au. Vakabibi na neitou iliuliu, Wadi Litia, e kaya koya, e rairai vinaka sara ga na ripote qo, e maqosa. Au vakavinavinaka ni vakavulica ena dua na ilakolako ni cakava e dua na ka e duatani. Peculiar, emeni. Haleluya, ena yakavi vinaka nikua. Kemuni mani cakava qo na nomuni ripote, kemuni na coordinators. Emeni, haleluya. Ia au rokova ga kina na Kalou baleta ya ga na ilakolako qo. Emeni. Au vakavulici kina meu cakava kina na ka ya. Koya au vakavinavinaka kina ena yakavi ni siga nikua. Haleluya. Niu duri tiko na yakavi ni siga nikua, au vakabauta ni veivanua kece eda kacivi kina, e tu na inaki e kacivi iko kina na Kalou ena veirei ni bula iko tiko kina. Haleluya. Se tiko beka e loma ni taoni, se tiko ena loma ni koro, e ya na ga vuna au kaya tiko kina ena yakavi nikua, e bolea tu na noqu bula na tiko ena loma ni koro. Baleta o yau meu matanivola bula, o yau na veika e rau kaya na veiliutaki, o yau sara ga meu matanivola ena loma ni bula vakoro au tiko kina. Haleluya. Loma ni macawa rua sa oti, keimami kacivi kina, baleta ni vakarau tiko e dua na bose ni yasana o Tailevu na lai qaravi yani Wainibuka, ena tikina Wainibuka. A bau digitaki tale tu ga na marama qo na loma ni rua na macawa sa oti. Meu kena komiti ni marama e vakarautaki ena vuku ni bose qo. Haleluya. Ya ga na ka e rawa ni cakava na Kalou. Koya au vakabauta ena yakavi ni siga nikua e sega ni ka vou vei au. Baleta niu duri tiko ena yakavi ni siga nikua, na veika kece au mai vulica na ilakolako qo au apply-taka tiko na vanua au tiko kina. Emeni. Koya au vakavinavinakataka na Kalou ni qo na ilakolako vinaka. So beka vei ira na noqu itokani keimami lako vata mai era sa mai lesu. Au vakavinavinaka ni Kalou e vakadeitaki au. Baleta duri tu qo dua na, au dau vakamuria tu mai na veiqaravi. Haleluya. Dau tovolea meu commit ena so na ka. Ke sega beka ni taucoko, meu cakava tu ga e dua na ka. Au vakavinavinaka kina vua na Kalou ena yakavi nikua. Au via talanoataka na noqu lako mai ena yakavi ni siga nikua, ni tau tiko na uca, dua na ka na uca mai colo. Emeni. Levu sara tu ga na wai. Ia, o yau noqu lesu yani kina Foreshore na bogi, baleta ni sa lai bogi levu tiko, keitou sa mani lako vata ga vata kei SP Vilisi Senibulu, au sa mani kaya vei rau, au sa na lai moce ga vei Aunty Leni, baleta ni tou sa gaunisala vata ga ena gaunisala levu, meu lai moce kina, sa sega ni rawa niu lako na koro. Ia na loma ni noqu lako ya, au sa lai drop, rau sa lako me rau yaco i Dakuivuna, na noqu talevoni qai lutu loma ni motoka. Au sa yaco i vale, au qai kila ni ya na noqu talevoni. Emeni. Au vakavinavinakataka na Turaga ni rau qai rikavataka na talevoni, o rau na lai sobu, o tale qase Vilisi kei na nona gone yalewa, rau sa qiritaka tale mai ni tiko na talevoni, rau se maroroi tiko. Ia na ilakolako mai na yakavi qo, au sega sara tu ni taura niu na mai ki tukuni yalo RSMS. Na Kalou ga e kila, haleluya. Na Kalou sa vatara sara ga mo kakua ni yaco na koro, vata kei au yaco na koro, au sega sara ga ni kila na itukutuku ni tukuni yalo qo, emeni. Au se tiko voli ga baleta ni tau tiko na uca, au sega ni mani lako sara i vale, au tiko voli ga vei Aunty Leni. Sa lai voleka na 2, sa kaya vei au o Aunty Leni, na roster sa lako mai qo, o iko mo na lai tukuni yalo. Haleluya. Au vakavinavinaka vua na Kalou, sa caka na kemu, lako ga mai gaunisala, Turaga mo na lako yani. Me se bera mada ga ni tekivu mo sa yaco yani. Haleluya. Au vakavinavinaka vua na Kalou, e lako mai gaunisala, au tarova tu na lori, tarova tu na lori, lai voleka na vale, oti na 4. Au yaco mai Korovou, dua na lori sa vodo mai kina. Mai yaco mai Korovou, mai dabe tu ga na bus stand. Emeni. Au waraka me lako na minibus, mani sega sara tu ni tawa na minibus. E lako ga mai dua na motoka private, mai kele sara tu ga i mataqu. Dua na gone Idia draiva tiko mai kina. Kele tu ga, mai kele tu. Au mani ira ga yani, ira tale mai o koya, au signal Suva, kaya sara o koya mai. Emeni. Au sa vodo. Au vakavinavinaka vua na Turaga, na loma ni vodo mai ya, au qai kila kina o koya e qasenivuli tiko mai Dawasamu. O koya e nona vale e tiko i ke, Samabula. Au lako mai Korovou, mai sobu vinaka sara ga i ke, veimama ni lima. Emeni, na ka ga e rawa ni cakava na Kalou. Au vakavinavinaka vua na Kalou, ni tiko vei keda na yalo ni vuta meda cakava na cakacaka, na cakava na itavi, na Kalou e veivakarautaki ena vei ira ni bula keda. Kei au vakabauta na Kalou ena vukei keda na yakavi ni siga nikua, keda ena bula vakadauveiqaravi eda tiko kina, meda kakua ni dau vakaulubale. Me kakua ni tiko vei keda ni warai na ilavo. Au vakavinavinaka ni dua oqo e kemuni na koro, au vakabauta, e challenge tu vei au. Aunty Rai, e vakaitavi mai vei keitou na Easter na macawa sa oti, o, sa totoka vei au na vakaitavi ni Aunty Rai. Baleta o keitou mai na koro dau gusugusui keitou tu ya, wara na ilavo, wara na ilavo. Haleluya. E laurai vinavinaka. O iko lako tiko i Korovou, lesu mai, emeni, e? Haleluya. E kila ga na Kalou na yalo ni veiqaravi. Au vakavinavinaka ni challenge tiko vei keda na yakavi ni siga nikua, na bula eda tiko kina, meda dau commit, meda dau cakava na veika e gadrevi. Kena ikarua, na bula oqori me sa vakarau ga vua na Turaga, baleta na Kalou e nona na ilakolako. Au vakalesuya vua na Kalou na vakavinavinaka, me nona dodonu na Turaga na yakavi ni siga. Haleluya. Turaga kei na marama ena siga nidai. Vakasausau mada vua na Kalou ena siga nikua. Haleluya. Kei na yalo dina tiko na marama na qaqa nikua ena siga nikua. Na veika kece e cakava tiko na Kalou ki na nona bula, ki na nona matavuvale ena siga nidai. Tu i vuravura ena siga nikua. Lesu tale mai vua na Kalou ena siga nidai. Cakava na ka e vinakata na Kalou ena siga nikua. Haleluya. Na veika kece e cakava na Kalou ena siga nidai. E tau mada ga na uca. E sasaga mada ga mai o koya me lako mai Karisimasi ena siga nidai. Ia o koko. E lala tu na dabedabe. Haleluya. E lala tu na dabedabe ena siga nidai. Haleluya. Veiwekani ena siga nikua. Matavuvale ena siga nidai. Qarava vinaka na Kalou oqo ena siga nikua. Haleluya. Katolu ga ni tukuni yalo. Au na sureta tiko na dua na noqu itokani. Talatala qase tiko ena siga nidai. Peni Cawani. Haleluya. I nona koro mai Nabukelevu, Ra, Kadavu. Haleluya, lako tu mai kina o koya ena siga nidai. Haleluya, vakawati tiko vei Aunty Silimili Cawani ena siga nikua. Haleluya. Vakasausau mada vua na Kalou, vakasausau mada vua na Kalou. Haleluya. Ono tu na isolisoli ena siga nidai. Haleluya. E full time tu na turaga talatala qase. Haleluya. Full time tiko na siga nikua. E cakacaka tiko na HQ. Ko sara ga na dabe tiko kina qori. Haleluya. E tu vua tu na qase qo. Emeni. Sa baki 60 vakacaca. Haleluya. Au solia tiko koya na gauna qo me mai tukuna na vinaka kei na talei o rau veiqaravi tiko ena Colo-Suva. Ena zone ena siga nidai. Haleluya, solia tiko vei na talatala qase ena siga nidai. Praise the Lord. Kaya tiko vei keda na iVola Tabu ena Aisea 60, tikina e 1 kei na tikina e 19. Mo tu cake, mo rarama mai, ni sa yaco mai na nomu rarama, na sere o Jiova ena qai yaco mai vei iko. Tikina e 19. Rarama ni matanisiga, na sega tale ni qai cila mai me nomu rarama ena siga. Kei na vula tale ga ena bogi, na sega tale ni qai cila mai me nomu rarama ena bogi. Ia ko Jiova ga ena nomu iukuuku ka tawamudu. Au tu cake ena yakavi bogi nikua meu vakavinavinakataka vakalevu na Kalou ena vuku ni noqu mai tu cake tale ena bogi nikua, meu mai tukuni yalotaka na veika uasivi, na veika lagilagi sa cakava tu vei au na Turaga vinaka oqo, na Kalou vinaka o keda mai qarava tiko. Kena ikarua ga, au vakavinavinakataka vakalevu na nodrau bula qase levu, dina qase levu, dina sara ni rau se bera tiko mai, na veivakatavulici uasivi lagilagi rau a cakava vei au mai na gauna balavu, 2007, a cau tiko mai qo, au sega tale ni qai raivuki. Au toso tu ga ni ko sa mai yabaki 67. Amen. Kena ikarua ga, kena ikatolu, au vakavinavinakataka vakalevu tiko na bula ni tinaqu, kila ni dua na gauna qai lai sarava tale mai o koya ena Facebook na tukuni yalo au cakava tiko yani qo, au vakavinavinakataka vakalevu na bula, ni ko se bula tiko. Na veisusu vinaka ka rau mai raici au tale, o italatala qase, niu rau mai vunau tiko, au se mai tukuni au tale tiko ena bogi tale vinaka edai. Kena otioti ga, au vakavinavinakataka vakalevu na watiqu, au kila dabe tiko qo, Mili Nawani, Mili Taqase, vaka kina vei iratou na gone, na vu ni veiqaravi totoka e caka tu vei au, a rawa ni mai bulabula vinaka tu kina me yaco mai na yakavi nikua. Ka tiko na iVolatabu, ira e tevu kina vale ni Jiova era na bulabula vinaka ga ena loma ni bai ni Kalou. Era na drokadroka tu ga, ka bulabula tu ga, ka tawamudu. Io, e yakavi nikua au vakavinavinakataka vakalevu baleta na 2007 au a solia kina na noqu bula, au vakasamataka tiko i muria, qo sa yabaki 14 na noqu solia noqu bula vua na Gone Turaga Jisu Karisito. Yabaki vitu na noqu mai full time tiko. Praise the Lord. Na yabaki 2007 au vakananuma tiko, baleta au a sa vodo tiko dua na basi, meu sa vakalako i vale. Au qai raica na parofita qaqa ni Kalou, Sema Unasarea, se sega tu na stage. Na stage ga na motoka vulavula lailai ni talaqasi e muri. Dou lau, dou biu cake ga na vudi muri, a tirai dou qai dabe toka kina. Amen. Se sega na tent vaqo, se sega na stage, se sega na veika kece. Au qai vakasamataka ni dua na digidigi, na vosa ni Kalou voleka tu ni ya. Dina sara o sa vodo tu ena basi. O qase levu vaka ga sa, ni o koya dau lako yani na duru vulavula vaqo e liu, niu via vunitaki au, o koya e vaka yani qo. Praise the Lord. Ni toso mai na basi, o koya e lako sara qo. Ia au sa dabe toka meu lako i vale. Na vosa ni Kalou ko qai lako tu yani vakadodonu ya. Kevaka ko mateni tiko, iko vodo tiko na basi, se au sara ga. Praise the Lord. Kevaka iko rauni tiko, mateni tiko na wai, na yaqona, waivuvu, na bia, se cava ga, ni cava na bula qo, iko ia. Na siga ya au na cakava kina na digidigi. Mai na 2007 yacova tu mai qo, sega vakadua niu veisautaka na noqu bula. Au raica kina na ka taucoko au a dau vakacalakataka e mai vinaka ga na loma ni bai qo. Au a tukuna tiko mai na foreshore, na dakuqu mada ga e veisigi noqu suitu, e mai hilitaki ga na loma ni bai qo. Amen. Ko tukuna tiko, kevaka iko tauvimate tiko, na nomu vua ni kau tiko ga i loma qo. Praise the Lord. Hallelujah. Au sa yabaki 67 qo. Au dau caka idabedabe tu ga, au dau liutaki ira tu na mission, na caka set up. Amen. Sega vakadua na ka au vakila meu oca kina. Baleta niu vakila niu mai taqomaki tiko na loma ni bai qo. Praise the Lord. Qai na cakacaka na full time, keirau sa yabaki vitu drau mai full time tiko, ra dini vata kei au. Keirau rai tu ga na liga ni Kalou ena veisiga. Amen. Sega ni dua na ka me vakamelei na veika e cakava tu na Kalou. Au a cakacaka tiko, au sa biuta tale ga mai. Dina sara niu cakacaka tiko, au mai kontaraki vakarua, au sa biubiu mai, meu sa mai qarava mada ga na full time, meu qai raica kina na ka e cakava tu na Kalou ena veisiga kece ga ni noqu bula. Na ivodovodo, na kakana, isulu, sa koya ga, sa na sega ga ni vakamacalataki rawa. Na livaliva na wai, mai na 2014, keirau sega ni sauma tu, yacova tu mai qo. Dua na marama lako yani, taura ruarua na noqu bill, qai lai sosomi tu. Me yacova sara tu ga mai qo. Praise the Lord. Kei na ka taucoko, au a sega ni raica tu na veika lelevu e vakarautaka tu na Kalou. Sa dina sara ni kaya tiko na iVola Tabu, ni sega na mata e kunea, sega na daliga e rogoca, sega ni curu rawa ki na loma ni tamata na veika ena vakarautaka tu na Kalou vei ira na sa lomana. Praise the Lord. Na ka lelevu ya, au a cakacaka 27 years in the government. Sega ni dua na vanua meu lako kina i valagi, au rawa tu ga qo i Viti, lako i Rotuma, veiyasai Viti kece qo, au yaco kina, baleta au cakacaka tu na forestry. Ia na noqu mai full time tu qo, au qai raica kina na veika lelevu e cakava na Kalou. O Radini e lako sara yani i Dubai, keirau lako ruarua i Australia. 2019, na ka levu qai cakava na Kalou, keirau lako sara i Isireli, keirau butuki Hong Kong, Tel Aviv, lai lako tu ina boda mai Ijipita, Isireli, biubiu kea, lako yani, lai veivakatavulici tu mai Sinai, macawa rua, vei ira na sotia, oti ya lai kabata na ulunivanua o Sinai, veipapitaisotaki ena Red Sea, na vanua takoso ena Wasa Damudamu, lako cake ena Joritani, lai veipapitaisotaki kea. Au lai tu vaqo e dua na delana, au sa lai raici Siria tu, au sa lai tu mai na delana mai Sinai, au sa qai vakasama, lako sara i mataqu. Niu qai vakasamataka tu tiko i mataqu, sega na mata e kunea na ka levu sa cakava tu na Kalou, na full time, na cakacaka solevu. Ka meda kila tiko nikua. Kena ikarua ga vei keda na veiwekani. Au via vakamacalataka vakalailai na Jone 37, vakamacalataka vakalevu na nodratou bula na italatala qase, na italatala, o ratou kece na Radini. Kemuni kece na qase ni lotu, veivuke tiko na 37 Zone. Au kila ni yabaki sa oti sa mai leqa kina ASP So, a rau mai lako yani o ASP Naituku, Radini, vakavinavinaka vakalevu na bula. Dua na gauna o 37 sa mai luluqa sara ga. Au vakavinavinaka vakalevu na nodrau bula veiliutaki, ni qai mai ni kacivi tale na noqu bula meu lesu tale mada i 37. Au qai laki vakasikovi ira tale ira sa tu i vale. Na gauna nikua, 37 sa lelevu tale mai. Praise the Lord. A ra lelevu tale mai, ira tu i vale sa ra lelevu tale mai. Kemuni na raica ni ra sa meke tiko, au vakavinavinakataka vakalevu na Kalou. Ia na ka qai cakava tiko na Kalou, na ulunivanua keitou dau masumasu kina na veimataka lailai, siga Vakarauwai, Ia, e caka tu me nona dua na soqosoqo lotu. Qai ratou sa sigi vakayagataka. Qai sa mani lako mai vei au na liuliu mataqali yaga me tukuna vei au, kevaka dou via masumasu, dou qai vakayagataka tiko na ulunivanua ya. Veiwekani, na ka taucoko, ni tou leqa taucoko, keitou kauta tiko i ulunivanua ya. Siga Tabu sa oti, suka mai na lotu, se tu ga, sa qiri mai e dua na italatala tale ga ka susugi cake e dua na Suva. Au kila e vakarorogo tiko mai ena bogi nikua, SP Kandi mai Nepia, rau talatala qase tu mai kina. Qai taroga tiko mai o koya, talatala qase, sa vakacava tiko na nomudou blueprint? Au qai tukuna vua, sa vo tu ga vakalailai eso na ka. Qai tukuna o koya, cavuta mai na cava soti se vo. Au sa cavuta e dua, tukuna, na cava tale? Au cavuta kena ikarua, na cava tale? Tukuna taucoko mai, qai tukuna o koya. Qori sa neirau itavi taucoko yani. Dou namaka tiko, sa keirau na vakauta yani na veika taucoko mai na nomudou blueprint. Vinaka vakalevu talatala Kandi, kevaka drau vakarorogo tiko mai, mai Niusiladi, vinaka vakalevu na bula ni teteivaki drau sa tukuna mai ena macawa sa oti. Na kena iotioti ga, ra veiwekani, au kila ni a tukuni yalotaka tiko mai na Fosua na veika e cakava na Kalou me dau lesu vakoro. Emeni. Curu lesu vakoro, a tukuni vua o Qase Levu, mo laki veivosakitaki me caka kina na talanoa sese. Au a tukuni yalotaka tu mai na Fosua. Io, siga Vakaraubuka sa oti na kena siga me sa laki caka kina na talanoa sese. Au vakaitavi ga mai na Miracle Do Happens, au sa tatau sara vei Qase Levu, vakatotolo sara. Baleta au sa kila tiko o Colo-i-Suva dua na koro dredre. Praise the Lord. O keitou mada ga keitou veivakalotutaki, keitou via cakava tale na gaunisala, baleta e sega ni rawa ni keitou lai cakava tiko na loma ni koro. Baleta au kila vinaka na yalodra o ira na tiko i kea vata kei ira na turaga ni mataqali. Na sogosogo na veika kece. Io, bera mada ga ya, emeni. Kevaka o qai laki sarava tiko i muri, vei kemudou mai Colo-i-Suva, turaga ni mataqali, vei kemuni kece na lewe ni koro mai Colo-i-Suva. Au taura na gauna maleka edai meu vakamalamaleka vakalevu na kena dola na koro o Colo-i-Suva. Na veisiko yani na parofita gaga ni Kalou. Ma butuki tu na nomudou dela ni yavu. Kau kila na veivosaki e qai ki na bogi ni siga Vakaraubuka. E walu na mataqali e tatao tu, voleka ra saga tiko na ilavo levu e tao tu. Ia au vakabauta ni sa ma butu yani na parofita kei na siga Vakaraubuka. Na idonamaki, na veika kece qori ena tatadoladola mai. Emeni. Wekani, au sa siga Vakaraubuka sa totolo vei au, sa vakatotolo sara. Noqu lako yani ya, au sa tukuna vei iratou na marama, dou ukutaka e dua na vale tiko kea, Colo-i-Suva na koro ni tourist, ratou vakamarautaki kina. E vababa sa tu ga mai loma ni koro mai cake. Na yacana tiko na Summer House. Ratou qai dekortaka o ratou na marama ni Colo-i-Suva, so na kena rairai vinaka. Praise the Lord. Sa qai au lako yani au sa qai curu vale. Curu vei iratou na turaga ni mataqali, mai sana dua ki sana dua. Au lako yani, wekani, au sa tukuna vei iratou, nikua na nomudou siga. Lako tiko mai qo na parofita ni Kalou. Dou mai lululu, dou mai veisotavi. Emeni. Se bera ni lako tiko mai na ga yani o koya. Au sa vakamalumori ko waka ni taurawa. Qai lako yani 4 na kaloko na parofita. Sa talai yani o koya. Lai dabe ga, au qai rogoci turaga ni koro. Au sega ni tukuna ga me kai tale. Sa kaya o turaga ni koro, mai sana dua, i sana dua, i sana dua. O, na veitalanoa sa vakarau mai caka, ni lako toka mai. Praise the Lord. Sa takoso yani na parofita, lako yani. O ira mada ga na tiko, so na qase, ko ra tiko vata, sa ra sega ni rawa ni lako yani. Sa ra mai wawa e katuba, me ra lululu, me ra vuca na liga i Qase Levu. Ra dau sarasara tiko tu ga na mai TV, dau rogorogo tiko tu ga. Ia na wekani, na talanoa ko qai lai caka. Au tukuna tiko na impact, dua na breakthrough levu e yaco e Colo-i-Suva. Qai lako yani koya sa ra dabe tu o ira na lewe ni koro. Na ka vinaka kina o koya mai na veivakalotutaki, baleta o koya e one to one sara. Taro mai, saumi yani, taro mai, saumi yani. O Qase Levu sa vakamacala tu ga. E mani tukuna mada ga na valenilotu tu ya. E sega ni nomudou ga ni soqosoqo lotu qo dou veiliutaki tiko ke. E nona kece ni soqosoqo lotu kece qo tu qo. E rawa ni dua mai na 10, dua ki na 12, dua ki na rua, dua ki na va, dau wasea taucoko, mai cava? Lewe ni yavusa taucoko Colo-i-Suva. E rawadra. Emeni. Qai lako vata tu na kena vosa vakaivolatabu. Au sa dabe toka, au sa via, io, au taura tu na mic. Meu veisoliyaka tiko vei ira. Wekani, na gauna sa oti tiko kina, vakamacala tu ga o Qase Levu. Sa ra kere mic, kere mic mai ke. Io, na mic kece ko ciqomi tiko ya. E sega ni dua na coqa, e sega ni dua me vakalatilati. Era vakavinavinaka taucoko ga na vosa ni Kalou, kei na veivakatorocaketaki, kei na veivakararamataki e yaco tiko ena siga oya. Emeni. Sa dua na ka lagilagi uasivi. Baleta niu raici ira na turaga ni mataqali era dabe tiko, wili kina na turaga ni koro. Emeni. Mai dabe sara tu ga i loma. Emeni. Sa qai lako tu yani o Qase Levu, na ka levu qai yaco. E lekaleka ga na gauna, au vakabauta ni 3 na aua tu mai kea o Qase Levu. Baleta ni laki vunau tale o koya mai Nasole. Emeni. Na gauna sa lako tiko kina na gauna sa qai vakamacala o Qase Levu. Au lako tu ga mai qo, E sega ni dua na ka au lako tu ga mai talanoa, veitalanoa, qai tu tale o koya o Koli, o Koli, o koya e veikilai tale ga mai Colo-i-Suva. Qai vosa o koya, ra vosa mai, vosa o koya, ra vosa mai. Vaka ga sa makawa tu na veika kece e taka tu kea. Sa mai dua na ka na kena talei. Ni na qai raica ni lako mai na kena iyaloyalo, ni na qai raica na talei, na lagilagi ni veika. Kau raica tiko kina, qo e dua na ka meda cakava tiko o keda na tiko ena koro vakaviti. Amen. Au raica ni duatani sara ga na nodra respond. Na veimaliwai, na cau sa tiko mai nikua. O ira sega ni dau vosa, sa na vosa vei au. Amen. Macawa sa oti, Siga Tabu keirau, Siga Tabu keirau a tu kina Dini. Me keirau sa lako i lotu. Motoka mai o turaga ni koro. Amen. Vata na nona draiva. Rau lako mai, me rau lako i valenibula. Kena mai sega dua, baleta keirau a tu mai sega dua. Vakavodoki keirau o koya. Qai tukuna vua, rau i vei? Keirau lako tiko i lotu. I vei sara? I Nafoso. Na motoka qo e lako tu mai, biu tu valenibula, kauti keirau i Nafoso, amen. Na veitalanoa ko ta tu mai loma ya, sa veitalanoa ga me sa caka dua na lotu levu i Colo-i-Suva koro. Amen. Tukuna o koya, rogoca, tukuna o koya. E ono na veimatalotu au wilika tiko mai, tiko i Colo-i-Suva koro. Dua na siga ga qo au sa na kacivi kemudou vata mai. Tou mai veitalanoa me dua na veivakalotutaki levu me caka e loma ni koro. Dua na bogi, dua na matalotu, kacivi mai na nomudou italatala me mai vakaitavi e loma ni koro. Ia na impact ko a rawa ni caka i Colo-i-Suva koro. Amen. Mai kena koya e cecere taudua. O qase lai me lako tu mada o koya me laki vakaitavi ga. Praise the Lord. E tevu mada, era tevu mada ga na ibe me lai na me cake. Qase lai me qai tukuna o koya, ai au dabe ga i sara qo, baleta sega ni dabedabe qori. Qori na dabedabe liuliu na vusa, sa tevu sara ga i kea na veivatonaki. Amen. Era raica sa qai tukuna, sa qai dua na italatala o koya qo. Praise the Lord. Amen. Qai oti ya, sa qai kauta tale mai na ka ni ti, ni yaya ni ti. A dau valavala tu mai vei. Era kuretaki liga, era qoroqoro. Sa qai dua vakadua na italatala me lako mai Colo-i-Suva koro. E lako tu mada ga mai na imatai ni gauna, qai mai cakava tale na ka levu. Na ka ni ti ya era wase kece vakadua na veivalevale tu yani koro. O cei a wasewase? E wasewase sara tu ga o turaga ni koro. Praise the Lord. Sa dua na ka talei na veiwekani. Kena iotioti ga, sa vakarau sara tu ga me sa oti. Sa rauta na qase levu na kaloko, sa dodonu me sa tiko mai Nasole. Sa tatau sara o koya me sa lako. Nona tu cake vaqo. Qai dua e yabaki 70 e dabe tu. Lewe 70 sara tu ga na siga Vakaraubuka. Sa qai kerea o koya mai, qase levu. O yau saka au yabaki 70 nikua. Au kerea saka mo ni bless-taki au wale ga. Ni masulaki au. Sa qai tu cake o qase levu. A qai lako mai liu, qai taura mai. Ni tu cake mai. Ni tu cake mai, ni gole sara mai liu ke. Se bera ni masulaki o koya na yabaki 70 qo. Qai vakalaqa ga mai o qase levu. Au kila kevaka e tiko i ke, so era leqa tiko, so era tauvimate. Au sa dolava tu na altar. Mo ni mai masulaki. Ra veiwekani. Na lewe ni koro kece koro tu ya qai ra lako mai na altar. Amen. E tini tale na tolu na seseni qo me dua na altar levu ni mai masulaki. Au qai rogoca tu na veimasulaki. Ko na kaya na bogi sini ya o qase levu. Au sa tukuna tu ya na ka kece tasogo tu qo, ko vakabula tu tamata ya. Na ka kece tasogo, na ilavo ni lisi, na ka taucoko. Nikua sa na tadola kina mo dou sa cava. Na ka e rawa ni cakava na Kalou. Kaya na Kalou, Josua, Josua, na vanua kece na muduka na yavamu, au na vakavinavinakataka. Amen. Au via challenge-taki keda ga na talatala qase, keda na tiko na koro. Noda veikorokoro tiko qori. Praise the Lord. Kevaka au sa rawa ni cakava na Kalou i Colo-i-Suva, kua tale ni qai vakawele na ka ga e lutu mai na gusu na parofita. O iko mo sa lako sara ga cakava. Na gauna iko cakava kina, e vakamalumalumutaki sara na yalo na turaga ni mataqali, turaga ni yavusa, na veicacati, na veimatalevutaki ko dau caka tu. E au nikua, vaka au qai rauti yani, sa lululu sara va. A keimami veirekitaki. Baleta e dua na bonding qo. Vaka e yaco ena koro. Ia au sa vakananumi tiko, au sa vakabauta tiko ni dua na gauna ga qo sa na yaco dua na veivakalotutaki levu e Colo-i-Suva koro, ka rawa ni duri tale ga e dua na bogi. Nodatou qase levu, parofita ni gauna qo, me laki vakaitavi kina. Ka tiko na iVolatabu e kea na siga nikua, Maciu 7:14, na tamata vuku ga, na tamata e rogoca na vosa, qai cakava kina e dua na ka. Ia na tamata lialia, na tamata e rogoca na vosa ni Kalou, qai sega ni cakava kina e dua na ka, baleta na nona bula ena vaka e dua na vale tara toka na yavu ni nuku. Tau mai na uca, liwa mai na cagi, cau mai na domui. Ena bale kina na vale ya, baleta na cava? Baleta ni yavutaka toka ena dela ni nuku. Tikina e ra, ia sa ka levu na kena bale. Au vakasuka vua na Kalou na cecere, na rokovi, na lagilagi, na matau na bogi vinaka. Vakasosoataka vakalevu na Turaga na yakavi qo vinaka nikua. Da rogoca tiko na tukuna ni veibulai. Tukuna tiko talatala qase na bogi vinaka nikua. Bolei tiko vei keda tiko mai veikoro vakaviti. Ena yakavi siga vinaka edaidai na nona tukuni yalo. Ena yakavi nikua. Mai na 2007 me yaco mai oqo, se bera sega tale ni qai veisau talatala qase. Emeni. Cakava tu mada na digidigi talatala qase. Me tiko ga na mai oqo. Vuki mada ga tiko na soqo tiko na iko tiko donu na yakavi siga nikua. Kavi kavi na iVolatabu na Kalatia 6:9. Haleluya. Dou a kunea na caka vinaka ni dou na tamusuka na kena yabaki. Kevaka dou na sega ni ciqoma. Emeni. Kaya na iVakavuvuli 6:20. Au na vakatakila na noqu loloma vei ira na tamata dodonu. Vei ira na lomani au ka muria na noqu ivunau. Emeni. Karua ni wasewase ni tukuna na talatala qase. Ka tukuna mai Colo, sa tadola, Colo Sivakoro. Emeni. Sa tadola na yakavi nikua, baleta na ka tu tadola na Kalou. E sega ni tadola na Kalou. Kaya na iVolatabu na Vakaibalebale 4:17. Nona sa na sala vinaka. O ni lakolako kece ga na lakolako ni vakacegu. Ena yakavi siga nikua. Vakasosoataka vakalevu na Turaga. Ena yakavi siga edaidai. Vei keda mai tale vei keda. Na bera na yakavi siga nikua. Vei kemuni na sema tiko mai na ivolamata. Ena yakavi siga nikua. Vei keda mai rarama tiko yani. Ena yaca talei, ena yaca mana, ena yaca sau. Lomana Turaga o Jisu Karisito. Ena yakavi siga nikua. Dua tale mada na noda vakasoso levu na Turaga. Sura tale na noda bula, noda bula mada ga ena yakavi siga nikua. Sura tale na noda bula matasere. Dua mada ga vei keda na soso ena praise ena yakavi siga nikua. Ni vuturi kina. Vakavinavinaka na Turaga. Ka levu sara na Kalou. Ena yakavi siga nikua. Haleluya. Solia vei keda na tau ni uca ena siga nidai. Haleluya. Solia tale vei iko na cegu ni bula, mo rawa ni bula tiko ena yakavi nidai. Mo rawa ni bula tiko ena siga nidai. Noda vuli ena siga nikua. Matasere. Tolusere. Haleluya. Haleluya. Sere tiko mai. Haleluya. Sa vagauna na ka kece ga. Emeni. Se gauna na qaravi Kalou, na qaravi Kalou sara. Marautaka sara na Kalou na vuni kei na vuni, solia vua na Turaga. Ena yakavi siga nikua. Kavi kei na nona same, 33, tikina e 1. Tou vakavinavinaka vei Jiova kei na nona dodonu. Kilikili kei na nona dina. Na vakavinavinaka. Vuki sara vei koya na same.